Sini media rano, pulano anikha kaham te osate nikha kami afaro, ya hasen joto lukorono osate nikha kami afaro. Jengkini ani bara ramchurbe bisi constituency khobjak, joto osakai ma jagawo. Sini bubagara naikol khangbai te sini honorable CM ditidul mumbai, te sini amne joto leaders ni chaito mumbai sini ramchurbe amchai je puja kaimani. More than 62 jaga sini visit kiya, Mia by kini visit kiya. Joto jaga thane sini chuptui, eba sini puja komani joto adong sini ham jami yasan beresnya, chubachu ya kholai kiya. Te ama haino, sini bobagarani naikol khangbai bini khancani khanbai. Te sini amsa ya ama haikani sini joto khanci kile sini sani tero, joto kata kami ya orang bising sini hatum ke pala lei tongo. Ama haikani khani bisiro kobo, ama ni pala lei nai. Te ama na ani thani kaisa. Suri mungtonai cini asateli bisite joto ni nukungo hamsawi dan de dreams of fulfilling thung te joto hampurin tong tini ani suri mungton bagai tang taklai bisio simida omo haikai je osamra kai ma jagao thangai berai taklai bisi sidia ang 2019 ni simino election contest kene simino every year ang je chuti joto cini mwtai kami jauh thaji di program Malayo ke borom je sekian kami zaman itu ada mukmo ya kan zaman Malayo